Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kolejny dzień wielkopostnych zamyśleń. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie. Słyszymy dzisiaj w Ewangelii Łukaszowej słowa Jezusa. W życiu duchowym nie ma neutralności. Albo jesteśmy z Panem Bogiem, albo to miejsce zajmuje szatan, zajmuje zło, wypełnia nas i przekonuje do tego, że powinniśmy żyć według Jego wskazań. Trzeba, abyśmy opowiadali się po stronie światła. Trzeba, abyśmy wybierali Chrystusa. Zróbmy dzisiaj wieczorem rachunek sumienia i zapytajmy o te momenty, gdzie nie chcieliśmy być Chrystusowi, gdzie zrezygnowaliśmy z Bożych przykazań i kierowaliśmy się zasadami złego ducha. Przepraszajmy za to. Szczęść Boże.